Oh yes, kaj novaĵo, novaĵo pri mia tradukada tradukali laboro estas neniu novaĵo. Tio estas novaĵo. Ne vere estas prava. Mia faris kelkajn aferojn, mi vizitis kelkajn renkontiĝojn pri de diversaj tradukistoj. Eĉ grupo de libro tradukistoj, kiujn mi ŝatus esti. Sed tio ne ankoraŭ ne vere kondukis al multe. Mi havas fakte mi ne scias kiel nomi tion en Esperanto, sed estas mi prenas to, mi postulas to. Mi foruzas to da servoj. Estas kio estas? Estas kuzo de mia patro, do estas ne, ĉu estas praonklo? Mi ne scias ĉu tio estas la ĝusta nomo de tio, fek. Mortu. Almenaŭ estis pafata. Bone. Jes, do estas kuzo de mia patro, kiu estas tradukisto de libroj el la angla al la nederlanda, kiel mi estus. Kaj tiun mi renkontis ĉe tiu kunveno de libro tradukistoj. Kaj mi proponis al tiu al li kunlabori iam libron. Ĉar mi ankoraŭ ne havas spertojn, nu preskaŭ ankoraŭ ne, preskaŭ neniujn spertojn pri traduki librojn, kaj tial estas tre malfacile por mi trovi laboron tian. Sed se mi laboras kune kun multe pli sperta tradukisto, tio ja eblus, kaj mi povus lerni multe da teknikojn kaj tiel. Fek. Do jes, mi ankoraŭ ne aŭdis pri tio, do mi ne scias ĉu li eĉ tradukas nuntempe, sed se li trovas libron kaj li la libro estas iom granda por li, estas iom tro granda projekto eble, li verŝajne petos mian helpon. Krom tio, afero kiun mi faras nun estas estas provi nomi, denove ne scias kiel nomi tion, sed estas iu maniero, mi forgesis ke tie jam estas la minutaroj, mi ankoraŭ ne finis la eksteran cirklon. Estas iu maniero fariĝi pli oficiala tradukisto iel. Estas tre oficiala proceso, oni devas pardon. Oni devas iri al do bone, la ludo ĉesis funkcii. Kaj nun mi devus denove rekomenci. Se mi pensas ke mi ne vere ludos tutan ludadon denove. Mi simple volis fini mian penson. Kio estas ke oni devas iri al tribunalo kaj ĵuri pri nu pri tio ke oni celas sekvi la mi ne scias la implicitajn regulojn de esti bona tradukisto kaj tiel plu, mi ne scias ekzakte, sed estas sufiĉe oficiala io evento. Fek, estas tiuj. Yes, kai se oni faras tion, oni aperos en iu listo de tiaj oficialaj tradukistoj, kaj tio povas helpi al iu esti trovita de iu kiu volas, kiu serĉas tradukiston. Ne vere funkcias por ne vere estas la maniero kiel oni trovas librojn por traduki, sed ja aliajn projektojn eble.
kaj tiuj mi simple bezonus ĝis mi povas trovi verajn librojn. Do mi devis sendi kelkajn dokumentojn kaj povi ke mi finis edukadon pri farigi pri tradukado kaj tiel plu. Do tion mi nun faras kaj mi atendas la respondojn kaj tiel plu. Supozas ke mi rakontu pri tio plu kiam tio okazis, kiam mi sukcesis pri tio, se mi sukcesos, se mi atendos, ĉar mi kredas ke oni jam rajtas esti en tiu listo se oni simple finis oficialan studon pri tradukado kaj tion mi faris. Do tio devos sufiĉi, mi pensas. Jes, bone, denove. Oh, ne, esas tornado. Nu, mi supozas ke mi simple daŭru ĉi tiun ludadon iomete. Mi ankoraŭ havas energion. Mi ne komprenas kial fojfoje tiuj tornadoj ege daŭras kaj foje tute ne. Lastatempe ili preskaŭ ĉiam jam estas jam malaperis kiam mi revenas, eĉ tre rapide. Eble mi iru en la alia direkto iomete per ĉiu alia armilo. Jen ankoraŭ restas la Pelianches, la saga Johanetoj. Ĉu vi trafos min? Ne, mi estas tro proksima al la muro tie. Vi sekvis min tre for, via beto. Ok. Mortu, bonvole. Estas la... Jes, la... Fek. Oh, ne. Ok, mi povas pretrapasi rapide. Ĉar mi ne estis en bona situacio, mi ne povis fuĝi tiujn tornadojn sen kuri en la sago Johanetojn. Ĉu vi restas tornado? Jes, eble ĝi ĉiam restas se mi estas proksima al ĝi. Eble mi simple devas iri almenaŭ pli longe. Eble mi devas iri pli for de ili, de tiuj, por ke ili malaperu. Fek, tiu viro ege estas enuiga. Estas fakte du. Ne. Ok, uvaĉu kie vi estas. Estas eĉ saga Johaneto tie nun. Tie estas la uvaĉo. Fek, ne. Mortu jam. Fek, finfine. Se mi prenis multe tro da damaĝo. Do nun ĝi ne estis tiom malforta. Mi simple... Mi pensas ke mi simple estis mallerta. Ok. Ok, mi pensas ke se... kiam mi finis la eksteran cirklon... Fek. Ne. De ĉi tiu levelo kaj mi devos kontraŭbatali nur ankoraŭ la Minotaŭrojn, mi ĉesos por nun, por ke mi ne tro laciĝu, ĉar kaj la ludado kaj la parolado kune ja lacigas min. Mi volis diri nur unu virino samtempe
enthusiast suficientemente. Mapio kvardek vivpointo. Qui a mis las tio mapli bona las foie. Parce qu'on est plus restas à mas pointo et. Elle me yam trois la sidis. Et tiam mi ne plus pouvas ludi. Ah, tu as encore estas viroi. Oh yes, mi me encore ne mortis tio in memoris. Fin fine. Bene, ok. Ci di una, mi non mi uso. Un problema de ti, ti usi armi, è che mi ne povas facile vidi la kuglo in della malamico i kiwi. Approximi Jasmine. Ili esas tro for. Mi attendo in te. Ok, ili tutte malaperis. Sì, tutte ti rapide forcura chi ami li è stata fatta. Au. Questa sforcusciata mi ne stia sciogli. Fatte curi ne vere funzias. Ok, mentre mi deve spreni più da vivo. Curi ne vere funzias ciarili flugas. For flugas. Do. Ok, fin fine mi mortis la primuton. Mi pensas? Se stia ancora lì a viro? Mi ne stias che mi usas ci tion arm il non mi astias cioè mi volas principare i kuglon sed usas io un hazarda momento por electi tion. Ok. Si sono trafo, buono. Ok, due, mi penso che la sequa e mi ha mi ha provato e ci usi GT1 yes fec chi è? Ah, vi sequi spin ops two edge. Buona, fin fine. Du sagoi. Mi astias che mi trovas pli, exemple tie estas la affarco, sed tamen estas multe. Ok, nu. Kvar armas pontoin. Oh, ducent facte de nove. No tio bonas. Presque ciui mortis tune. Mia iam penis multege da resanici poteloi. Mi lasciatas tion resanici poteloi. Ok. Ok, bene. Oh, estas alia virino tia. Eble es du, mi pensas che mi vidis. Sed tio nun estas en la centro, ĉu ne? Ĉiuj malamikoj. Do mi pensas ke mi povas konservi la ludon ĉi tie kaj mi ludos pli venontfoje. Do dankon pro via spektado kaj espereble ĝis baldaŭ.